yang itu lalu ah. Iya. Yepti. Iyo. Happy angler. Mantap. Namanya strike itu. Nyawa taruh anjing ini kalau seperti Luar biasa. Oke guys, kita lagi istirahat dulu karena kita mau lagi sholat Jumat ya. Jadi kita harus naik ke pulau memakai kapal kecil seperti ini guys. Oke, kita sudah siap-siap mau mandi dulu guys. Insyaallah kita mau sholat Jumat. Habis Jumat kita lanjut lagi ya. Insyaallah semoga ada hasil lagi. Oke. Bagaimana Madam? Aman. luar Gimana? biasa. Ya, kita Jumat dulu ya. Siap. Gimana? Aman. Ah ini lagi lapar kayak saya punya teman satu ini. Halo. Ya, halo, bos. Ye. Tiga wat. Ye. Tinggal. Ye. Nah ini sama youtuber ini youtuber juga ini. Bagaimana Madam? Lagi apakah? Istirahat, persiapan sholat Jumat. Asik. Salam. Bagaimana Pak Ketua? Sama bro. Istirahat. Tunggu sholat Jumat. Asik. Halo. Gimana mantap kapten. Sudah. Iya. Baru dipakai nih keluar. Makanya masih banyak kekurangan karena baru 2 hari di dermaga langsung dipakai. Baru putus kemarin jangkar 1. Masuk ya. Halo Dek. Masuk di Nah ini dia kegiatan-kegiatan yang ada di Pulau Butung-Butungan. Hari ini hari Jumat ya guys. Teman-teman dan anak-anak ini lagi bermain. Nih lagi malu dia. Halo. Pelikan. Bilang dulu halo. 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 Lar guys, takut lihat kamera. Marlin guys. Wow, memancing tradisional. Hah? Dapat umpan langsung makan. Ini berapa kilo nih Pak? Jadi ini kan layarnya 150 kilo ya. Ini guys, besar sekali. Coba ke sini lagi Pak. Ikat dulu Pak, ikat dulu kapal. 10.000 1 kilo ini. 10.000. Mana Pak Der? Mau? Gaskan? Masuk di pangkal, bisa ada sepatu di pangkal. Banyak. Wah ini guys, beratnya sekitar 150 sampai 170 kilo ya. Dia mau pakai teknik mancing tradisional. Wow, luar biasa. Woi, siapa doi? Berapa uang? Yo. Namanya strike itu. Nyawa taruh anjing ini kalau seperti Luar biasa guys, layaran. Pak. Halo guys, sekarang ini sudah hari kedua ya. Tadi kita sempat istirahat sholat Jumat di pulau.
Nah, sekarang kita lagi mancing. Kita target amber jig dan saya memakai metal jig dari Bone Jig 500 gram. Oke, langsung saja, semoga ada sambarannya guys. Yepti. Iyo. Mantap. Boleh jig, mantap guys. Bang, abang. Lagi yuk abang kam.
pagi Pak. Sama sunset. Bukan sunrise. Awas, awas. Itu di belakang. Dekat belas. Tuh, Mas. Lihatnya. Lihat Mas, lihat. Ambil lidernya Mas. Aduh. Lider. Tunggu. Astaga. Tunggu Mas. Ada dulu ya, sini dulu ya. Leader. Yang dulu. Yang dulu. Jangan dulu. Leader. Aduh. Ai. Malah begitu. Pegang leader resistnya gitu di kanan. Enggak kasih lagi penculikan enggak? Itu dulu anu.
Iya, tunggu. Jangan dulu. Biasa. Bonejik. Amis, bonejik. Bagaimana kayak happy angler Pak Bos? Spotnya gimana? Spotnya betul-betul boleh. Oh, baik lagi. Ini yang keempat kalinya, guys. Melawan Pak Bos. Dogi. Tarik. Dogi guys, dogi. Mama dogi. Sampai keram ya guys. Pak Bos sampai keram. Capek. Jangan dulu turun. Halo guys. Lemas guys. Enggak terlalu besar. Dogi guys. Mantap. Kasih dulu Pak Bos. Happy angler. Mantap.
Iya, iya. Baik, Pak Bos. Angler memang mantap. Bonejik mantap. Habis guys, Bonejik. Pemadam, Ji. Baik. Bukan mantap. Asik, menjerit guys. Mainnya menjerit. Kancing di situ? Situ, Ji. Jauh. Dikelihatin kan yang rekam kini. Aktif itu. Ya, aktif itu. Aktif. Iya. Ya, double strike. Jawa ya. Strike, guys.
Bone Jake. Ya, ini pakai tua. Tuh guys, pakai tuh guys. Hai. Asik ya. Mana? Pak Prof, belum turun. Oke, lanjut. Ikannya sudah itu ada kelihatan di belakang guys. Bone Jake habis. Ikan belum apa? Dogi kah? Dogi guys. Ini kan cok. Sos. Oh sos. Oh sos. Oh ikan belibis guys. Apa? Belibis. Bagus gini. Iya. Woi, Bone Jake, mantap Bone Jake. Wih. Hah? Sampai di rumah itu. Ini? Alhamdulillah, trip 2 malam di Kepulauan Butungan dan sekarang ini hasilnya guys. Ini Pak Bos, ini luar biasa strike-nya. Dan salah satu rekomendasi buat para angler yang ada di Makassar, nah ini Happy Angler, luar biasa spotnya ya guys. Pak Prof, tabe. Wow, ini kepalanya guys. Baru kepalaan itu. Iya, mau dibuka. Ini dia full semua, full. Luar biasa, meskipun kita kena badai ya. Full. Wow. Full. Tarik ke sana. Cuman dia gabus, Pak. Biar mudah.